Pelan-pelan ya, pelan-pelan ya, pelan-pelan ya, jalan pelan-pelan ya. Bangku satu lagi. Bangku satu lagi. Bangku dua lagi. Dua lagi. Bangku dua lagi. Ya bang. Abang ngertam sih aja bang, main duduk di motor kita nyantai. Bawah belakangan lu. Jangan disita ya. Ini ya kak? Ya. Bang, waduh, rame-rame pakai pasang petasan lagi di kampung gue nih, bikin berisik aja. Bang, rumah gedongan rumah Belanda, pagar kawat tiangnya besi. Lu rombongan dari mana mau kemana lewat kampung gue, lu kudu permisi. Oh, jadi kalau rombongan gue masuk sini kudu permisi. Kudu permisi. Bang, sebelumnya ayo mau ngucapin dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi begini bang, jalan-jalan ke pasar Jumat, pulangnya mampir ke Keramat Jati. Maksud lu? Emang ayah sama rombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Oh, waduh. Kaget lah. Iya. Kaget. Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelen sama biji-bijinya. Nah, lu datang kemari sekarang gua mau tahu maksud dan tujuannya. Kalau lu pengen tahu maksud dan tujuannya, iya. Rombongan desa datang kemari. Emang lu belum tahu? Gua belum tahu. Tahu. Belum dibilangin. Belum dibilangin. Kasih tahu. Kasih tahu. Bang, jadi begini bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentu ada matahari. Kalau bukan lantaran tuh perempuan yang ada di dalam gak bakalan jauh-jauh rombongan datang kemari. Lantaran apa? Lantaran perempuan. Perempuan. Iya. Burung nuri bang, terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Lu jauh-jauh datang kemari lantaran perawan, emang di kampungan lu gak ada yang cakep. Bang, jangan sembarangan bang, di kampung Kebon Jaya bukan kagak ada yang cakep. Nenek-nenek pakai legging aja cakep. Kurangan gua. Jadi begini bang, kalau kata Bang Jody, burung nuri jangan ditangkap, ntar tuh burung nuri bisa mati. Ya, di kampungan juragan bukan kagak ada yang cakep, cuman neng yang di dalam yang udah nyangkut di hati. Neng mana lu? Neng mana? Neng banyak. Ayo. Banyak. Tapi nanya dulu. Nama perempuan kau? Susi Mulasari. Susi. Susi Melikiti. Enggak dulu. Penonton, pengantin ditanyain belum greget dia. Namanya Susi si Melikiti bele-bele. Namanya siapa, Bang? Oh, namanya Mpok Suci. Ada Mpok Suci ada kan di mari? Mpok Suci ada banyak, bapaknya siapa? Bisa, bapaknya. Iya. Iya, lagi bapaknya. Nama Samadi. Bapak Samadi itu, lu nanya ngkongnya gue tabokin lu. Oh, jadi Neng Suci. Suci. Nih, begini. Di sini Neng Suci ada tiga. Iya. Yang namanya Suci. Yang satu tukang cuci piring. Nah. Yang satu nih. Nih, salah. Yang ini kali, bukan. Bukan. Oh, jadi Neng Suci anak juragan gua. Betul. Kalau gitu bang, abang nggak salah beli lemari, cuman sayang nggak ada kuncinya. Abang nggak salah jauh-jauh datang kemari, cuman sayang nih. Neng Suci udah ada calon suami. Waduh. Ini Neng Suci udah ada yang punya. Ini bagaimana? Lu diem aja lu kayak cacingan lu. Bang, ini hari Pak Suci udah ada yang punya. Kalau kata Bang Jody cercuk kuburan Cina, kuburan Islam, biar Bang Jody yang ngajiin. Biar kata nih hari Neng Suci udah ada yang punya, tetap berkeras Bang Jody yang bakal ngejadiin. Juragan gua. Oh no. Iya, lihat. Lihat. Gua nonton. Jadi lu mau keras mau ngejadiin. Bang Jody yang ngejadiin bang ini hari. Jalan-jalan bang ke Senayan, hati-hati jalannya licin. Daripada hajat lu nggak kesampean, lu pilih mati apa pilih batalin? Waduh, sembarang. Bang, ibarat baju kepalang basah masak nasi udah jadi bubur. Maksud lu? Biar kata ini hari mati berkalang tanah setapak juga nggak bakalan mundur. Set, alok jagoan. Woi, Hah? jangan kata selangkah. Gua melangkah kalau bang mundur, gua dipanjeri. Oh, Jago dia nggak bakalan Lu mau tahu DP-nya pakai apa? Pakai apa DP-nya? Pakai duit. Habis? Jadi versi DP gua. Iya, DP bener. Lu nggak bakalan mundur. Nggak bakal mundur. Dulu. Apa? Muka lu muka gua salah. Kacamata gua pecah ini, boleh beli 5. Gua bayarin 7 yuk. Nih, gua beli segini. Oh, 5.000. Segini. 5 juta. Segini. Iya. Berapa ini? Orang yang meleng gua ambil. Bang, kalau begitu ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Palang pintu gak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi persyaratan. Oh, jadi ada persyaratannya bang. Persyaratannya. Tanya. Bang, jangan kata palang pintu, palang kereta dia yang gigitin. Mampus. Karena emang lu yang maunya begitu sampai di mana bakal diturutin. Oh, jadi lu bakal mau masuk? Mau masuk. Udah lumping bang dari Tangerang ke Dipin Mata cari menantu. Pasang kuping biar terangnya ada penjago gua atau persatu. Waduh. Jadi persyaratannya kalau Bang Jody mau masuk kudu berkelahi, kudu berantem. Kudu berantem. Bang, kata bintang di langit berawan-awan, gue hitungin beribu satu. Berapa banyak lu punya jagoan bakal dihadapin sama jagoan Bang Jody satu persatu. Asik. Serang. Lu juga sih tolol. Woi, lu marah-marah mulu. Lagian lu ada mati lu orang gali kubur lu ngapain main? Woi, marah-marah mulu nggak jarang apa? Buset yang ngor bawa amat. Ayo. Mana jago lu? Oh, aduh ini kata gue Batman ya. Itu Bang, hadapin Bang. Coba gua pengen lihat kebo-keboanmu. Mang. Keboan gua, bini pacar gua, bini gua nonton. Ini lu banyak. Bini lu yang mana? Yang di rumah aja boleh ngeridit gua. Sebulan 200 gua. Udah sekarang jangan main bacot, mana kebo-keboan lu? Eh, Coba. si jero anak celincing. Oh, pakai ini, pakai ini. Nggak usah, nggak perlu. Nggak perlu, ntar potongan gua dibayar. Si jero anak celincing. Pakai baju nggak pernah dikancing. Iya, siap. Si jero lagi pusing gara-gara bini kagak bisa kencing. Bini bola kredit aja juga. Bongkok, dibongkong, bongkok itu. Emang di atas gonggok, di bawah gonggok, gonggok hitam keinjek kuda. Waduh, lu ngaku jago nih, gua juga jago. Mending kita berantem buat dapetin janda. Janda mana kalau ada Woi, lu mau janda? Hah? Ada no janda no atuh. Belah mana? Mau lu? Mau. Cuman emaknya udah umur 19 tahun. Bang baju Islam celana hitam. Bang jangan kamerin muka saya jelek. Baju hitam celana hitam pergi ke Seven beli baju koko. Ini hari kata berantem kita cari sawan buat beli rokok. Ntar berantem dulu baru makan, baru ada rokok. I love you. Eh, rokok yang ada kapasnya. Woi! Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Hah? Tepokin biar ame, jawara pada mau diadu. Musik dung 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 dung. Berantem. Bunyinya pring pring bro, pring pring bro. Cek cipirit. Gendangnya lagi digade. Awas, sundul, sundul, sundul. Ayo, hadapin. Sama kayak itu. Dari sapi. Lu gak kenal namanya? Gak kenal gua. Nih, gua bilang siapa ya? Kalau ngecap lagi mah inget gua namanya. Oh, kalau gocap lagi. Kalau cepet gua gak ingat. Ini dari siapa? Dari kita. Jangan juragan kita. Oi, Juragan kita malah Woi. gitu keren. Nukerin duit. itu dari juragan gua, juragan lu mana? Hah? Iya. Lagi nukerin. Lu awas. Iya namanya nukerin duit. Enggak sendal. Ayo Bang lawan, hancurkan Majapahit. Cuma di sini. Belum dapat 70 kayak pulang gua. Lawan, lawan, lawan. Awas. Oi. Oi. Oh, beres. Makan gua. Oh. Apa? Woi, gua cabut tangan. Dari juragan gua biar lama-lama juga biru nah, warnanya tuh. Tenang. Iya. Lu baru dua biru. Biru. Merah juragan gua. Duit. Men. Apa Jakar? Woi, Bang! Bang! Gua manggil tukang bakso. Woi, tukang petasan belum dibayar nih. Wah, Jero! Woi. Apa yang kemarin? Izinkan juragan gua masuk ke dalam. Buset ke dalam. Sumur. Kalau kata si Pina. Muda. Ayo ngomong apa lu? Nanti, ayo. Cipok, cipok. Tangan kiri pegang pita, tangan kanan pegang pikulan. Bikin hari sama kita. Buktiin sama kalau belum pulang. Ngomong apa maksudnya? Terus, musik. Ayo, musik terus. Gulung lagi. Dari juragan. Awer nggak ya? Awer nggak? Awer aja. Ayo balik, balik, balik. Taruh aja, buang aja. Wow. Juragan gua mana? Nggak boleh ngeliat. Juragan gua mana? Ono lagi merokok kantong. Rokok kantong. Iya. Oh, rokok duit. Ono yang ketemu. Hah? Ki, Aki. Tukang petasan. Gua kali. Serem lu. Ayo, awas. Kakak gue sirah. Acak benar. Awas. Masuk rame-rame. Ayo. Gua lawan, gua lawan bapak lu. Gua harus pukul. Tuh. Ayo, lawan. Badan doang gede. Badan gede. Murah, makasih murah, makasih. Juragan gua. Caleg Pak. Udah siapa? Caleg kita ini. Oh, caleg. Oh. Yang bagaimana Bang? Yang satu boleh kalah. Boleh masuk. Tapi masih ada aturan. Oh, masih ada lagi. Masih ada. Mana jagonya? Pegangin. Main gombera lagi. Habisin deh, musik. Kita dulu apa? Weh, musik. Aduh. Emang bener monyet itu, Bang. Makan mulu kayak orang iga jarang lu. Eh, Bang. Lu jagonya. Bang, jalan-jalan ke pasar mau jangan lupa beli kado. Yang begini dibilang jago mendingan suruh pulang ngomong kebo. Ya boleh jadi. Ini kayak kebo sih. Itu bapak gua. Bang, Kenapa? Pukul keromong kayu uliran tukang gahar rodanya tiga. Ngomong depan gua jangan sindiran terpinggang lu gua ajak ada tiga. Asik. Nenek pakai tank top. Emang? Nenek pakai tank top. Lu kenalin, gua berguru di tanggal 1 diganti harinya hari Sabtu. Ngomong depan gua jangan banyakan geratang kerutut terbuat pandem pala lu di bawah pohon pisang batu, lu tahu? Lu masih bekeras mau? Masih bekeras masuk. Musik. Sing, sing. Bukan petasan. Bukan petasan. Woi, ambil. Sini, guys. Sini, woi. Tuh. Wadah. Waduh, alhamdulillah. Gue main dulu. Mudah-mudahan banyak rezekinya, panjang umur, sehat selalu. Kalau ada rezekinya jodoh kawinin lagi. Tuh, enggak cepat ini mah jangan. Gue yang gocap saudara gua. Lu pegangin. Bosan. Woi, mundur, woi. Jangan. Itu tangannya jangan kayak gitu. Tangannya jangan kayak gitu. Terakhir dulu. Dari Bulura tuh. Bulura kampung apa pedongkel? Tegalalur. Tegalalur. Tuh. Tuh. Temen gua masuk. Tuh, terbang dari mana tuh bocah? Ini sebenarnya duit mau gua serahin sama yang berwajib. Oh, ini baru gua demen nih. Anak yatim piatu. Bukan. Kamu bapak? Bukan. Nenek-nenek. Bukan. Siapa? Ini gua. Bini lu. Bini gua juga butuh duit. Ada bukan cuma bini lu. Siap. Lu hadapin. Lu penasaran lagi? Penasaran. Weh, berantem dong. Seru nih. Kayak dibagi. Iya, Dok. Naruh oli di sini, siapa naruh oli? Hah? Dia kepleset. Dia kepleset. Iya. Pakai dua. Di basah. Woi, Ya, gua pulang ya. Jangan. Lu pulang. Belum dapat 300. Weh, dari tadi lu pada teriak-teriakannya berantem lah. bukan gembul dia. Sini, sini. Lu kalau main jangan pakai duit lu. Asli, asli. Weh, asli. Woi, lu jago lu kalah, lu gak jadi kawin lo. Buset. Ini bagaimana Bang Joni terusin? Bang, ngapain? Terusin Bang. Oh, buset, gua jeruk gua. Ngapain? Woi, itu mah buat anak yatim nggak boleh. Selagi ada ibu mencalonkan dewan, gua tetap gua memajukan. Ya ayo. Siapa namanya? Lu ayo ayo aja. Siapa namanya dewan lo? Siapa? Siapa lu punya nama? Menghalangi gua. Jangan ngomong dah lu. Ya, bompeng. Nih nama gua si Bonan. Apa Bonen? Kalau malam bobonya sambil nanan. Tolol. Weh, dia mah ngomongnya jorok. Jorok. Di bawah sumur. Gak boleh begitu. Orang ngede. Weh, banyak anak kecil di bawah sumur. Oke. Iya, Udah katakan. Gua tetap gua pertahankan gua memajukan. Gua. Osek. Gumprang, gumprang, gumpreng. Bang, gimana nih? Weh. Never never halo, halo. Terus, lo belum capek dong, mental, belum capek. Oh, lagi. Awas, gua mau terbang, awas. Gua mau terbang, awas. Buat. Dia terbang. Ya. Dia terbang. Ya. Wong eagle. Tapi saya bantai. Sabar. Sabar. Abang sanggup dengan tanah. Tanah sanggup Pak. Nggak, sama mentari dia takut. Weh, galak mah galak masa gantungan kuncinya dot. Bunga aja lagi. Yang namanya main golok harus ada sas. Ya. Bisa pakai triasin lu. Harus ada asuransi. Ada asuransi. Oh iya. Woi, lu main metal itu dakin lu ini. Santo. Ayo. Bosek. Ayo. Allah, abang gue masak guyur. Woi, gua mah ngamanin. Woi, gua mah ngamanin. Woi, jangan mainan air gua udah. Ini bagus nih buat masukin tuyul nih tumbalan nih. Bengkak begitu tuh. Woi, kuping gua masuk air sial. Bagaimana bang? Gimana apanya lo? Udah boleh masuk. Belum. Belum masuk boleh. Belum. Masih ada lagi. Ada. Ini Pak Raden. Woi, udah masuk lu bego banget. Ngapa? Yang mau enak siapa? Yang mau enak siapa gua tanya. Juragan. Pengantin. Pengantin. Terus lu ngapa pada ribut? Lah gua mau nyari duit. Bego lu mah. Dia suruh ribut. Enggak, ini abis begini tukang petasan gua cincang nih mobil ini. Kesel ngomong mulu. Bang. Banget gak? Gua apa sewaan gua? Dia mah begonya dicangkok sih. Masih ada nih. Beri, bawa sana. Ini belum jatuh nih. Belum jatuh. Enak aja lu bayarnya mah sama monyet. Ini sama monyet. Iya, monyet. Bayar. Itu banget tolong. Ini orang. Wah, jangan ngomong kan beneran nggak boleh gitu nih. Enggak ada, enggak. Lu mau bayar sama. Kalau sama sama dia. Jangan jatuh bahasa-bahasa. Lu harus main. Hei, hei. Bang, Doa satu lagi. Buat. Ada kaki. Kaki. Weh, kaki. Udah biarin. Kaki. Kaki. Masa upang sama bilang asik, Bang. Weh, ada orang Alan Dendaya. Alan Dendaya. Lawan. Weh, cepetan. Bang, kalau bukan sembarang mata. Maka satu tolong petikin. Masuk bangga beribu-ribu bangga emang menantu begini yang saya harap-harapin. Jadi rombongan desa udah pada bukan masuk. Udah masuk dah. Jadi begini bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua punya pantun buat pengantin. Bang, ini hari Senin, besok hari Selasa. Nih gini hari jadi pengantin, entar malam baru masak. Silakan rombongan masuk, masuk. Awas, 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 tang, nau, awas, tang, Awas pinggir. Oh, ibu sini. Bocil pinggir. Oh, pelan-pelan. Dulu iklan dulu. Ya tahan, pegang ini. Oke, sip. Oke, cium tangan lagi. Tangan. Oke, kan dia Bapak mana? Oh, iya, iya. Ya. Ya.